Hablando de Cuba. De este archipiélago, su historia, su geografía, sus costumbres, sus gentes. ...27 minutos... Hablando de Cuba. Mi fraternal oyente, como bien sabemos, el eminente intelectual cubano Alejo Carpentier denominó a La Habana la ciudad de las columnas, aunque a la capital de todos los cubanos también pudiera llamársele la ciudad de las estatuas y las esculturas, ¿no es verdad? Y por supuesto que lo es, pues en La Habana abundan esas admirables obras de arte que han recreado en el mármol, el bronce y quién sabe cuántos otros materiales la figura de innumerables seres, ya sean reales o imaginarios, y ejemplos hay de sobra para demostrarlo. Bastaría transitar por ciertos parajes habaneros para encontrarnos con la monumental y venerada representación de José Martí en la plaza que lleva su nombre. O dar con el bailaor Antonio Gades recostado a una columna a unos pasos de la catedral. O ver al escritor Ernest Hemingway acodado en la barra del restaurante Floridita. O alzar la vista en un parque frente al malecón para admirar la ecuestre y combativa estampa de Antonio Maceo. O andar La Habana, tal como lo hiciera Eusebio Leal, para verlo nuevamente en una de sus amadas calles. O esperar un ómnibus en una céntrica avenida teniendo a nuestra espalda un meditabundo Carlos Juan Finlay. O entrar en el Capitolio Nacional para contemplar la Estatua de la República, que es la tercera más grande que existe bajo techo en el mundo. O detenernos frente a la bahía con el consciente o inconsciente anhelo de recibir la bendición de un Cristo. Son muy numerosas las estatuas y esculturas que se alzan en la capital de este archipiélago, bendecido por el sol antillano y bañado por el más caribeño de los mares. Pero hoy el propósito de este programa insignia de Radio Taíno no es hablar de todas ellas, sino detenernos en una que ocupa desde el año 2001 un pequeño pero significativo espacio en la Avenida del Puerto. Nada más y nada menos que la obra del destacado escultor y catedrático honorario japonés Mizuho Tsuchiya, consagrada a Hasekura Tsunenaga, el primer samurái que llegó a Cuba cuando era el 23 de julio de 1614. Una estatua de bronce sobre un pedestal de granito que representa al mencionado samurái con los tradicionales atributos de su profesión y con el brazo derecho señalando el sitio donde más allá del horizonte se encuentra ese otro archipiélago, bendecido por el sol naciente y bañado por el más pacífico de los mares. Cuentan que hace más de 4 siglos, aquel 23 de julio, las aguas de la Rada Habanera le dieron paso al galeón San Juan Bautista, que traía a bordo a ese guerrero al servicio del señor de Oshu, devenido emisario de muy complejas y delicadas misiones, entre ellas establecer relaciones comerciales entre Japón y el Nuevo Mundo. Que como bien sabemos no tenía nada de novedoso porque ya estaba en su sitio con sus originarios pobladores cuando el almirante genovés Cristóbal Colón dio casualmente con nuestro continente en su afán de encontrar un camino más corto hacia las Indias. Y como la vida tiene cosas caprichosas que nunca se podrán profetizar, tal cual dice una bella canción de Adolfo Guzmán, se ha dicho que al posar sus plantas en tierra cubana,
Colón no solo reconoció haber llegado a la tierra más hermosa que ojos humanos vieran, sino inicialmente pensó que había arribado a Zipango, otro nombre dado a Japón en esos remotos tiempos. Lo que se me antoja, mi fraternal oyente, como una suerte de predestinación, pues de algún modo anticipaba el primer encuentro personal entre japoneses y cubanos, aunque en ese lejano entonces los nacidos en esta tierra nuestra no tenían aún definidas su noción de patria ni su pertenencia a una nación. Yo te quiero, yo me muero por tu amor. Siboney, en tu boca la miel puso su dulzor. Ven aquí, que te quiero y que todo tesoro eres tú para mí. Siboney, al arrullo de tu palma pienso en ti. Siboney, de mi sueño, si no oyes queja de mi voz. Siboney, si no vienes, me moriré de amor. Siboney, de mi sueño, te espero con ansia en mi caney. Siboney, si no vienes, me moriré de amor. Oye el eco de mi canto de cristal, no se pierda entre el rudo manigual. Siboney, de mi sueño, te espero con ansia en mi caney. Siboney, si no vienes, me moriré de amor. Oye el eco de mi canto de cristal, no se pierda entre el rudo manigual. Hoy nuestro programa Insignia de Radio Taíno comentará un poco sobre ciertos vínculos existentes entre el sol naciente y la estrella solitaria, esos dos símbolos presentes en las respectivas banderas de Japón y de Cuba. Y pudiéramos hablar acerca de las primeras oleadas migratorias de japoneses hacia nuestro país, que también dejaron su impronta entre nosotros, aunque no fueran tan numerosas como la española, la africana o la china, por solo mencionar esos ejemplos. Y quizás nos refiriéramos también a los asentamientos nipones que existieron en varios puntos de nuestra geografía y cómo sus pobladores se fueron mezclando con los cubanos hasta formar de conjunto sus propias familias a miles de kilómetros de su país natal. De eso y mucho más sería posible comentar esta mañana, pero para tener una visión sumamente reveladora y abarcadora de la presencia nipona en nuestro país a lo largo de su historia, es más recomendable leer el libro Japoneses en Cuba, escrito por Rolando Álvarez Esteves y Marta Guzmán Pascual.
Y decimos esto por dos razones a saber, porque nosotros no somos calificados especialistas en dicha materia y porque el propósito de Hablando de Cuba es el costumbrismo en sus más variadas y desconcertantes manifestaciones. Es por eso que nos remitiremos al modo tan peculiar y hasta pintoresco con que los cubanos hemos asumido la incidencia de Japón en estas latitudes, aunque tal vez la inmensa mayoría de nuestros compatriotas jamás hayan tenido un japonés frente a frente, con la excepción de ciertos vehículos y equipos de otra especie que llegaron procedentes de ese desarrollado y admirable país. Porque resultó verdaderamente impactante la aparición de los autos Toyota en medio de tantos almendrones, Ladas y Moscovich que circulaban por las calles cubanas. ¿Y para qué hablar de las motocicletas Honda, que fueron también todo un suceso y ante las cuales brillaban de admiración o quizás de envidia los ojos de los amantes de los ciclomotores? Es que además de la sensación que siempre provoca lo novedoso, estaba y está probada la calidad de esos vehículos japoneses, ya fueran de 4 o de 2 ruedas, mi fraternal oyente. E igual que con las producciones de la industria automotriz de Japón, sucedió con los efectos electrodomésticos nipones, para que Hitachi o Toshiba se convirtieran en nombres tan familiares que hasta ciertos compatriotas se los pusieron a sus descendientes de uno u otro sexo. Mire usted qué cosa. Pero como todo en esta vida tiene un antes y un después, fueron las películas de samuráis que con tanta frecuencia se exhibían décadas atrás en los cines cubanos, el principal detonante de un mayor acercamiento de nuestro pueblo a la milenaria y hasta entonces casi desconocida cultura de Japón. Esos filmes del gran actor Toshiro Mifune, que ningún cinéfilo criollo quería perderse bajo ninguna circunstancia, aunque debiera ser una larga cola para ver El Bravo, Los 7 Samuráis, Yojimbo o Rashomon, por solo mencionar esos antológicos ejemplos. Y también protagonizando cintas no menos memorables como Harakiri, Sanjuro o La Espada del Mal, en las cuales, lo mismo que en las de Mifune, la sangre se derramaba a borbotones en muchas escenas de combate, espada en mano, a riesgo de inundar de hemoglobina el lunetario de las salas cinematográficas, pienso yo. Cuando a Tokio llegué, sentí gran curiosidad, porque oí que pregonaban algo en toda la ciudad. Mas cuando me informaron, recordé el popular manicero de mi Cuba, y aquí exponía todo asado, algo muy original. Tokio ni suita toki, como Shiroi Koto mi suketa, soreba achikochi, tekikwero monori no koe, atodeki ite mireba, soreba yakimo yasan, Cuba no pinak sokuri, omoidasu, sorega nihon de da, yakimo, machiyu do podemos, yakimo, yakimo, en toda la ciudad, yakimo en Akihabara, yakimo en Ginza, yakimo en Kioto, yakimo en Tokio, yakimo y yakimo, yakimo en Isaba, yakimo en Osaka, yakimo en todo Japón, yakimo irasaimasei, yakimo machichu do podemos, yakimo y yakimo, irasaimasei, yakimo, domo arigato, hai domo, y
Yaquimo, y Yaquimo, Yaquimo. Konbanwa. Ohio, Ohio, Ohio. Hai, hai. Machichu do Podemos, Yaquimo, y Yaquimo, Irasai, y Yaquimo. Tomo arigato. El sol naciente y la estrella solitaria bien pudiera ser el título de esta emisión de Hablando de Cuba, que no dedica sus habituales 27 minutos a hurgar en determinados pormenores históricos de la presencia de japoneses en nuestro país o en las excelentes relaciones existentes desde hace más de 90 años entre ambas naciones, sino a echar una mirada sobre ciertas aristas costumbristas relacionadas con lo nipón entre nosotros. Y como el paladar es uno de los sentidos que más disfruta satisfacer el cubano de pura cepa, hubo el momento cuando se supo en nuestro país que existía el sake, una palabra que significa en japonés bebida alcohólica, así de simple, mi fraternal oyente. Mas sin siquiera saber eso, infinidad de compatriotas se dieron a la tarea de conocer los misterios de dicha elaboración etílica, que dicho sea de paso, no se basa en la destilación, como sucede por ejemplo con el ron, sino en la fermentación de algo tan al alcance de las manos como el arroz. O más o menos era así en esos momentos, digo yo. Y allá fue Pelencho a fabricar su propio sake, destinando, que no destilando, gran parte del arroz de la cuota familiar a la preparación de una variante casera y muy criolla del tradicional sake japonés. Y además le dio otro uso el hombre al botellón de cristal que cada cierto tiempo se reponía con otro lleno de agua mineral, que entonces se distribuía a domicilio. Y allá fue también Muñuña, su mujer, pero a pelear, porque el arroz no le estaba durando hasta el final del mes y tampoco había ningún otro recipiente disponible para comprar el agua que repartían en camiones y casa a casa los carreros. Pero cuando ya estaba a punto la elaboración de su marido, era de las primeras en servirse una copa de sake para hacer un brindis con Pelencho. Y si de complacer el paladar hablamos, un buen día estos dos personajes supieron de algunas exquisiteces culinarias japonesas que comenzaron a ganar popularidad entre los cubanos. Por eso fueron cierta vez a un restaurante especializado en comida nipona y al día siguiente Muñuña comentó muy oronda a sus amistades que había comido chuchi, que es el modo diminutivo y afectivo de nombrar en Cuba a los Jesús cuando no le decimos Chucho o Cuco, y es de suponer que los interlocutores de Muñuña se quedaron como pescados en tarima al escuchar aquella palabrita que se parece a sushi, pero nada tiene que ver con ese típico y delicioso plato japonés. Lo cierto es, mi fraternal oyente, que no por gusto y de diferentes modos, el sol naciente y la estrella solitaria se cruzaron en el camino para hacer una maravillosa conjunción de astros, desde las respectivas banderas de Japón y de Cuba hasta las respetuosas y ejemplares relaciones que rigen entre ambos países, pasando por el hecho de que haya compatriotas que lleven por nombre Takeshi o Hiroshima. A new stereophonic sound spectacular. Yoruna
imaginé mientras la TV miraba, teniendo un sueño que era todo irreal. Cuando despierto y me fijo en el reloj, Tokio a las 7 de la noche. Voy a salir hasta llegar a verte temprano y me he vestido para ti. Quiero sentir amor en toda la noche. Tokio wa yoru no chichiji, el restaurante aquel que acordamos solo existe en mi imaginación. Las ganas que sentí al punto de morir. Ayaku Anatari Aitai, en ese sitio quiero verte otra vez. Tokio wa yoru no chichiji, maravilloso el brillo en la ciudad. Tan solo quiero verte, dejar esta soledad. Tokio a las 7 de la noche, cuando te llamo quisiera gritar. Tan solo quiero verte y dejar esta soledad. Ausente estoy, la brisa es quien me lleva contigo desde la ventana. Tengo prisa porque anhelo verte a ti. Tokio a las 7 de la noche, cuando vi como el contestador se disparó hasta sonar sin control y no pudo parar hasta la madrugada. Tokio en la noche es misterioso. Mientras esperaba en el semáforo, te recordé tan dulce como siempre. Hoy me retrasé como solía pasar. Ayaku Anatari Aitai, que en este sitio quiero verte otra vez. Tokio wa yoru no chichiji, los momentos juntos voy a extrañar. Tan solo quiero verte, dejar esta soledad. Tokio a las 7 de la noche, cuando te amo quisiera gritar. Tan solo quiero verte y dejar esta soledad. De todo el mundo me importa solo tú. Quiero saber si me pudieras amar. El restaurante aquel que acordamos solo existe en mi imaginación. Con rosas para mí en el mismo lugar, esperarás hasta verme llegar. Como mismo lo soñé, las flores que esperé. Ayaku Anatari Aitai, en este sitio quiero verte otra vez. Tokio wa yoru no chichiji, maravilloso el brillo en la ciudad. Tan solo quiero verte, dejar esta soledad.
nuestro equipo de trabajo. Voces de la presentación, Obelia Blanco y Alden Knight. Asesora, Carmen Laura Marín. Grabación y edición, Janet Feliciano García. Escribe, Rosa Blanca Pérez. Produce y dirige, Lupe María Romero. Dilcia Oquendo y Luis Alarcón Santana hoy hemos conversado de El sol naciente y la estrella solitaria. Han sido 27 minutos hablando de Cuba. Así, a los cubanos.